İnneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Ragib, Şerha Minhaca Nevewî, kitaba Celalê Mehellî ye. Em giştine behsa însanê ku diziyê dike kîjan ji wan destê wî tê jêkirin, kîjan destê wî nayê jêkirin. Belê. Deqekî. Ez ez deravê daxim ku yek eleqe bi min neke û ez lê diçim. Belê. Ez wan. Fi şurûti sariq ellezî yuqte'u. Di şertê wî sariqê ku destê wî tê jêkirin. Faslun la yuqte'u sabiyyun we mecnûnun. A nayê dest na destê sabî û evê dîn nayê jêkirin. Çima? Li edemî teklîfî ma vana ne mukellef in. We mukrehîn a bi fethê raî mukreh jî însanê ku bi zorê pê re were kirin ew jî destê wî nayê jêkirin. Çima? Li Yani bi zorê diziyê süreklemiş kiribe. Û bi zorê bir bin diziyê. Eh. Li şibhetil îkrahî ed-dafi'ati lil heddî. Ev şibha îkrahê li serê heye ku ew def'a hed ji serê dike ku hed were uygulamiş kirin, ku destî were jêkirin. Însanê mukreh jî nayê jêkirin destî. We we qet'u sukranî alel xîlafî fîhî min qebîlî rabtil ehkamî bil esbabî. Îja em bêjin mesela însanê sukran, însanê serxweş jî ew ê destê wî ku diziyê bike were jêkirin ya neyê jêkirin di halê diziyê kiriye serxweş bûye. Ev ya belê jî xîlaf derbas bû ama me digot tê jêkirin çikî teedî tê de heye. A ema ev ya min qebîlê rabtil ehkamî bil esbabî. Yanî em bên sebeb, sebebe ew e. Ew çi ye vê sebebiyetê nîşan daye, xwe serxweş kiriye, a û rabiye çi ye diziyê kiriye ku em wisa bêjin rebta esbaba bikin bi ehkama re di sukranê de tê jêkirin. Yanî ji bo wî hişê xwe serê xwe kiriye tê jêkirin. Belê. We yuqte'u muslimun we zimmiyun bi malî muslimîn we zimmiyîn. Însanekî musliman ya zimmî here malê muslimanekî ya yekî zimmî bidize destê wî tê jêkirin. Ey kullu minhuma yanî muslimanekî ê muslimanekî muslimanekî ê zimmîkî zimmîkî ê muslimanekî zimmîkî ê muslimanekî her yekî ji wan ê yekî ji vana bike tê jê. Çima? Li îltizamê zimmî el ehkame Yanî ê musliman bi malê zimmî yê dahî destê wî tê jêkirin. Tê jêkirin. Çunkî ê mêrkê zimmî jî ew jî weka muslimanê lazim e ku lê hukmê şerîetê uygulamiş bike. Hukmê şerîetê lazimê wî ne jî. Ew yanî ne jê muaf a. Însanê zimmî ji hukmê şerîetê ne muaf e, gava ku diziyê bike destî were jê. Zimmî ehkamê şer'î qebûl kiriye loma ku maye. Di nava musulmanan de ev maye. Belê. Yanî wexta ku hukmê îslamê qebûl neke heqê wî di nava musulmanan de mayîn tune. Îca îro navê wan musliman e hukmê îslamê qebûl nakin. Belê zilam. Em em derbas. Em em Eger ku behsa. eger bibêjin em musliman in jî îcra îslamê tune ye. Belê em behsa Bi malê bi malê zimiyê destê wan tê jêkirinê feqet qatilyona malê xelqê dibin xêç. Belê. He We fî kerem ke. Mister zilam. We fî muahedetî we fî muahidîn eqwal we fî muahidîn eqwal. Muahedîn. Însanekî ku pê re ehd, anlaşma were kirin, anlaşmalî olarak tê dikeve binê muaheda musulmanan, ev di heqê wî de. Muahed sade bike, yanî wekî pasaportliyê turîst in ha. Ê tamam işte, yanî bi anlaşmalî tê ewka musulmanan, Pasaportlî turîst. dewleta musulmanan, e îca ew rabe diziyê bike çawa eqwal in, şen qewlin e tê de. Mesela ehsen wan, en qencê wan ev e, În şurite qet'uhu bi sirqetîn quti'e. Eger di andaşmayê bi xwe de, yanî în şurite fî muahedetîhî ya Muxnî eynî wisa dikira. În şurite fî muahedetîhî qet'un di muahedeta wî în şurite fî muahedetî eleyhî qet'un a bi sirqetîn quti'e. Eger di andaşma wî de binê eger ku dizîkî tiştekî çêbibe ê destê wî were jêkirin. A û hatibe şert kirin quti'e wî destî were jêkirin. We îlla fela, fela yuqata. Wel ewwelu evê ewwel yuqta'u mutlaqa. Evê ewwel yanî çawa ye ewwel? Înşorî de qet'uhu bi siqat. Eqwalun. Ha. أحسن وإن شئت قطعه بسرقة أحسن. وأنا قال أبا ما قولي أولي سأل. قولي أول أواكم مطلقة يعني الشرط هنا. يقطع مطلقة. شرط قطعي بسرقته هذا شتنبة قطع. والثاني أفيد ديا عكسه عكسوية يعني شرط هذا تنبة ناي قطع. ناي قطع كرن وإجا قولي أحسن جي إسسيا يعني أبي أراها ديا أبي أوله إساني إسسيا ما أجر المعاهدة الشرط هذا ولا شيء. بله. يك قنا يجي يك anlaşma hebe tünebe teci kirin en ahsen anlaşma hebe teci kirin tünebe tnayı. إمام النووي قلت أزم كما قال الرافعي صوتية في الشرعي الأزهر عند الجمهور لا قطع مطلقا. إنسان معاهد بلا سينا شكر مطلقا يعني شرط بشرط كرن. Yani ki anlaşma kesi öke hebe düzilki deste beci kirin tünebe nayı kirin. والله أعلم. قال فيه يعني إمام نووي الرافعي الشافعي ده قلت والتفصيل حسن. تفصيلاتli hebe qence yani anlaşma da tafsilatli hebe daha qence. وفي المحرر قلت أحسنها أحسن tafsilatli hebe. Yani anlaşmayı hat bekirin yan hat bekirin a lugoli velekirin daha ahsen. والتفصيل حسن. Tamam. Tafsil bu yani anlaşma hebe tecekir tünebe nayecekir. خوشك وفي المحرر أحسنها أحسني لا قلت حسن قلت أحسنها. تمام. أحسن أقوالها. تمام. يعني تفصيل أحسن أقوالها. بلى تمام. وتثبت السرقة بيمين المدعي المردودة في الأصح. يعني دزيت تثبيت كرن بصوند خورنا مدعيين. إيكو ادعاءات كذا مالي من دزية أفلان كس مثلا عمر زيد بيع عمر مالي من دزية بصوند أوي مدعية المردودتي أما عمر جي وقت كله ولا دعوة كرن عمر كرن صوم بخوا مدعو عليه كرن صوم بخوا مدعو عليه وقت صوم نخوا أو صوند لمدعية فتلة كل مدعية فتلي ومدعية صوند خور ديرك أو تثبيت بس ودا من هو تثبيت أو دزي تثبيت أو شق فيقطع بها في لازم تجيكن شما لأنك البينة أظلم زيد دعوتك لعمري دبي مالي مدزية عمر جرى صوم بخورة مدعو عليه مدعي دعوتك جرى عول أواب بيجن دعول جرى مدعي شهادة بين شهادتنا بن مدعى عليه جرى صوم ديك أم مدعى عليه صوم دي نخوة مدعي صوم بخوة بيجا تدزية أو قاضي تقطع إجا مدعي ادعاءات كذبة تدزية وأبياج صون نخو إجا صون لمدعي فترة يكون مدعي صون قولوا بيضا صون مدعي كبين صون بدقرال سر مدعي فقريا وي صون قاضي بيجا صون بخو أو صون بخو أو قاضي تسي تيجي كن إم أبي مدعى عليه. تمام. فيقطع بها بيت جكرن شما لأنك البينة عين وكا الشاهدة أو كإقرار المدعي مدعى عليه إقرار بك أو جيب لأنها كما يقطع لأنها يمين مدعيكم مردودية طرفي مدعى عليه يمين ناخذ ترد كني يمين سر مدعي أبي يمين كالبينة وكي شاهد ياجي وكي شاهد مدعية تمام ياجي أو كإقرار المدعى عليه وكا إقرار المدعى عليه شو إقرار بكذا مدزية دسي تيجي جدبة وبيني مدعي جابة جدبة إذا يمين وكي بيني حاول كي نوصل وكل منهما شو ما نوصل أنا بيجي وكل منهما يقطع به بكل يكشفانا ببينه بإقرار مدعى عليه وبيمين مدعية أنا بحث يمين مدعية نك وأنا درجة ببينه وإقرار مدعى عليه تجكرني أبيا جو كونه. والثاني قول قارشي الصحيح لا يقطع بها بين جكرن شما لأن القطع حق لله تعالى ده جكرن حق خدای تعالى كذا في الروضة وكو حق خدای تعالى بجي يعني نورمالدان. Bi beyînê bi yemînê. Bi yemîna merdûde li ser müddeiyê nayê jêkirin. Nayê jêkirin. Na bi yemînê ji xwe bi yemînê dest nedate jêkirin. Berê me derbas kir. Yemîn yetersiz e. Belê. Keza fi rewdetî ke asliha di rewde û aslê rewde jî wisa ye. We fîhima di îja beyînê û îqrarê da belê. We fîhima وفيما درودي وأصل رودي دا في الدعاوى وفيما الجزم بالسهم. در وأصل الرودي دا الدعاوى في الدعاوى. كتاب الدعاوى ده. الجزم بالثاني. قلت شي؟ قلت ناي كده. تمام. مالي. وبإقرار السارق إجا السارق إقرار بك ولا يشتري تكريره تكرار كما جارك تاني بيجا مدزية. و ابوش تجيكر نفسه. تمام يعني ماكي قلت وتثبت السرقة بيمين المدعي المردودة وبإقرار الصادق. وبإقرار الصادق. تمام. والمذهب قبول رجوعه كالزنا. جارك إقرار كر قوم دزية وجارك بوشمان ببه وكالزنا دبه. وفي قول لا قولك كده قلت جارك كبيجة بوشمانيتنا. كالمالي وكان مال يعني شو وكمال؟ يعني كمال إقرار بك جان بيجا ناولا قلت فري فرانكاز من ناولا نال منه ناولا فقلت منها نلتي. نلتي بله. والطريق الثاني حق خودت كاري بكري أما إقرار حقوق مالي خلقين كاري بكري. بله. والطريق الثاني رياض الديا القطع بقبول رجوعه كالسين ولا رجوعه قبول دبا فلا يقطع بين الشكل. وفي الغرم قولان إجابكو أو مال بدا يا مال ندى أظهرهما وجوبه مال واجب دبلي أي مال بدا يعني بقول ثاني دا القطع بقبول رجوعه إقرار كربجي كاره فقره وقتاكو فقره دسنايجي كرني. فلا يقطع إذا بيجي قداش نايجي كرني وإقرار كي قلتم دزيا فلان مالي كريه مالي مبريه في مالي بدا فندا أو يد مثلا اختلاف. أي بدا واجب أو أي بدا. وفي الطريق الثالث رياض السيادة القطع بوجوب الغرم أيضا. سواء أظهرها وجوبه طريق الثالث دا جد أيسر أوجد بوجوبه. أما الثاني والثالث بنيه. رقجي. شو؟ أبا أظهرها الوجوب أجا القطع الوجوب. فرقوانا إيه؟ يعني أبيات بي يعني قولي دي أجد بي دقة قولها أنا أما أظهر واجبة أما أبيات بي كسين. أما قولي سياد بي قطعي واجبة. قطعي جرى مال مدن ماله. أوش ومن أقر بحقوق لله تعالى. كي إقرار بك؟ بعقوبة لله. ومن أقر بعقوبة لله. ومن أقر هذه بحقوق بعقوبة لله تعالى. يعني أمين جزائك اشترف خدا جزاء إلهي إقرار بك السرقو أي بموجبها موجب جزاء بمزنية كريه يا بيجا من دزية كريه يا بتشتكي أو موجب عقوبة خدايا كالسرقة والزنا ابتداء أول ما تثبت أو بعد الدعوة يا دعوة لولا كلن يعني دمكي تسيلي دعوة كي من زنية كريه ولا من دزية كريه يا وكا وان أبي كنت هاتن بابا مصام تقول ما زنية كريه ما برج منها ها. فالصحيح صحيح أو أن للقاضي أن أو بعد الدعوة. تمام يعني بشتيكو دعوة لي ولا كلن هي أو إقرار بك. فالصحيح أن للقاضي أن يعرض له أن يعرض له أن يعرض له بالرجوع عن الإقرار. يعني وصا عرض بك السنة يا أنا مثلا بيانسان بخوجي أبي قاطنا بالي جوانا قلت هشة السنة تيه يا مثلا نديني يا وصا خصية قوي حد السنة بدأ دفع كرنا چونكي هما يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام خصية كي بنجي كلمة خلق جرا قلت بالتلقين كريه وتي كفكر فكر أبي في حكم بلا سرت الرابعة. Belê wela yeqûlu lehu. Gere bira vê hedîsê re neyê uygulamış kirin çimkî Xweda me re efû dike. Belê ez ola bi te'rîdê bi te'rîdê ew ê ricû'ê jê re bêje. Ama bi wisa seraheten nabêje ha. Ev ya te'rîd dolaylî ew ê bêje. Ama wela yeqûlu lehu nabêje irci' anhu ha. Ji vî heqî fetle seraheten jê re nabêje. Ji îqrarê vege. Irci' anhu anil îqrarî nabêje. Nabe. Wesani, qewlê di diya la yu'erridu lehu birrucu'i. Di te'rîd nake, ew ê heqê xwe da uygulamiş bike. Wesalis, yu'errada lehu in lem ye'lem enne lehu rucu'u. Eger vî însanê ku îqrar dike nizan be. Wesalis, îbara ra xwîne, Wesalis. Yu'erridu lehu in lem ye'lem enne lehu rucu'u. Tamam. Eger nizan be ku fetlandin hebe, poşmanî, poşmanî vî îşî de heye tune nizan be, Ew ê ji re bêje tu karî. Yanî sariq nizane ku me vegere destê me li jê nabe, a wê gavê hakim jê re bêje Tamam. We in elime, eger zanibe fela ji re nayê gotin, qewlê sî ye. We yedullu. Tehrîm nayê kirinê jê re. Belê. We yedullu lil ewelî, dîlalet dike ji wî qewlê ewel re, yanî ku tehrîm tê kirin jê re, qewlû sallallahu aleyhi ve sellem, li ma'iz el muqirru bizzina. Ma'iza, Ma'iz mêr e, ev ê ku îqrar dike bi zina. Qewlû sallallahu aleyhi ve sellem li ma'izîn el miqirrî bi zina. Erê, ev ê ku îqrar dike li zina li ser xwe, Pêxember sallam jê re dibêje çi? Le'elleke qebîlte, qebbelte. Qebbelte. Te belkî wê paç kiribe, te pê re zinayê nekiribe. Ew ğemeste, ya te wê daye ber dilê xwe. Ew nezarte, ya te lê nêr. Te pincar diye. He? Xemez te te çav jêr kiriye. Na xemez xemez berdilê xwe bide berdilê. Wele ya çav kirine ya jî ew ke xwe cartine. Deqek deqek xemez mana mana berde berdilê xwe ez hemen lê mirim deqek ez ora. Wala divê göz qırpman xebera te ne. He? Ama ez olan Gameze yagmizu gamzen el ile yoklamak o da göz kırpmak. Ew jî göz kırpmak jê ya. Dokunmak. Ya binê ya quncartine ya çavlêkirine ya çavê xwe te jê re şikandiye. Ya ji te xwe quncart. Tamam. Her du ji te. Rewahul Buxarî, Buxarî rîwayet kiriye, avayê Pêxember selam yanî îşaretê bal yanî ku ji vî tiştî ve bifetile. Yanî te'rîd heye. Ah. We lîmen eqerre indehu bisirqetî, îca yekî li balê jî îqrar kiriye bi diziyê, ma îxaleke, ma îxaleke sereqte. Ma îxaleke sereqte. Yanî te çi. Ma îxaluke sereqte. Ez ez texmîn nakim, ez texmîn nakim te diziyê kiribe. Ez zen nakim. Ez zen nakim te diziyê kiribe. Belê. Rewa. Yanî demek ki mêr gotiye em diziyê kiriye, Resûlullah gotiye ma îxaluke. Texmîna ku tu diziyê bikî neyê diziyê lo. Subhanallah. Çiqa însan. Yanî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Belê. Pir merhemetlî bûye yanî xwestiyekî ku defa hidûda li ser xelqê bike yanî tewbe bike ji Xwedê Xwedê efû bike yanî hed lê nexe bira nebe leke jê re. Aynen. Ez vonan welew eqerre bila da'wa ennehu sereqe male Zeydin el gayb. Bê ku da'we lê were kirin ama îqrar dike divê min malê Zeydê û Zeyd ji neh azile min malê wî diziye lem yuqta' fil halî hemen destî nayê jêkirin bel yuntezaru hudû bel yuntezaru huduruhu fil eseh. Ew ê were beklemişkin heya ev Zeydê xaib were xwe yê mal were rastê hêja. Çima? Li îhtîmalî en yequrre ennehu kane ebahehu lehu. Zeydê ku xaib e dibe ku were bêje heyra min malê xwe lê helal kiribû çiqa ji malê min dixwe bira bixwe destî bira neyê jêkirin. Wesanî qewlê diya yuqte'u fil halî heme wî destî were jêkirin. Çima? Li zuhûrî mûcibîhî ji bo mûcibê wî sirqet e, mûcibê wî hatiye meydanê ew ê destî were jêkirin. Ew. Li zuhûrî mûcibîhî mûcibê qet'ê bê. Erê belê belê lê. Min got ji xwe, min got dizî ye, mûcibê qet'ê dizî ye, dizî hatiye meydanê ew ê destî were jêkirin. Ew eqerre ennehu ek ukrihe ekrehe ekrehe emete ghaibin ale zina hudde fil hali hudde fil hali fil eseh. Ya wî zorlamiş kiriye, zorlamiş kiriye cariya yekî ne ber çavan. Eqerre. Li ser nefsa xwe qebûl ke ku ennehu ekrehe emete ghabî Belê, deqekî ez ê cariye filan kes mê zallamîşê ala zina bijetiye. Deqekî, belê, belê, deqekî ez wina. Yanê em bêjin Zeyd ne hazir e, cariya wî heye, ev ya çi ye bi cariya wî re bi zorê zinyayê kiriye îqrar bike viya li xwe. Na, na wisa nabe, ne ku vê zinyayê kiriye. Ekrehe ala zina. Emete ghabîn ala zina, wê zorlamîşî zinyayê kiriye. Ekrehehu, ekrehu yanî bi zor pê re zinyayê kiriye. Ennehu ekrehe emete ghabîn ala zina. Tamam. Ê. Hudde, fil hal. Ê, pê re bi zorê pê re zinyayê kiriye. Ne ku wê îkrah kiriye li ser zinê bi yekî din re wê daye kirinê ya ne wisa ya. Ku wisa be, ku wisa be wî zinyê nekiriye, çima ew ê ew ê li hed lê were xistin? Ez zolam, ez wisa jê fehm nakim ha, car lê binêre xêra xwe. Seyda. Erê guzum. Bir deqe. Wê zorlamiş kiriye ku li ser pê re zinyê bika, ne ku wê bide zinya kirin. Seyda lê bi tehqîq eger mirovek bi zorê bi cariya şexsekî şex şexsekî ne şexsekî ne hazir şexsekî ne hazir re zîna bike. Binê? Bi şexsekî ne bi cariya yekî şexsekî ne hazir re zinayê bike di qewlê esahe de ew ê derhal cezayê heddê li ser wî bête Rabî da oku. Ez zolam. Lê bi tehqîq eger mirovekî bi zorê bi cariya şexsekî ne hazir re zinayê bike, zinayê bike di qewlê esahe de ew ê derhal cezayê heddê li ser wî bête tetbîq. Tamam? Bê uygulamıştır. Erê. Tamam. Ne nişxu ka ku wî zinyê nekiribe, çawa ew bi xwe tê heddan. Em diçin. Wesanî qewlê diya yuntazaru huduruhu ew ê xwe yê cariyê heta hazir be wê were beklemiş kin. Çima? Lîhtîmalî en yuqirre ennehu kane weqefaha aleyhî. Min vê cariyê weqef kiribû li serê ava ji zinê ji hed difirt. وتثبت السرقة المرتب عليها القطع بشهادة رجلين. يعني دزي أو دزيا ku gere destê wê jê were jêkirin. Avê diziyê çawa tespît dibe? Deh şahid şahadeyê bidin bes e. Çimkî ev ê tamamê ewka jî tamamê uqûbeta jî di done şahadê wan ji xeyrî ziniyê. Ziniya çar e a ê ev deh şahade şahadeyê da tespît dibe. Felew şehide ama recul we imraetanî mêrek û du pîrek bin bî sirqetîn bi bên dizî hatiye kirin sebetel mal û wela qet'e. Tê bîra te ez olam berê ji derbas bû ha. Me gotibû, me gotibû bi bi pîreka bi pîreka mal tesbît dibe ama uqûbet tesbît nabe. Bi pîreka nabe ha, gere mêr bin. Di zinyê de nabe. Ha, di zinyê de jî nedibû û di destjêkirinê de jî nabe. Wela qet'e. Ve keza şahidun ve yemînu ve yemînul müddeî bîha. Ha, îje şahidekî şadeyî bide û müddeî müddeî jî sondkî bixwe ew jî mal tesbît dibe. Mal tesbît dibe ama ew nabe ha. Dest jê nabe. Dest jê nabe. Belê. Ew qewlê terî got yemînul müddeî paşê red kirin a ev ya jî. Belê belê. Ez zolam yanê min ji berê de ji fehm kir yanê sadece hed hed indî çi cezayê zinyê be çi evê qet'ê be evana ancak bi mêra bi mêra te dest pê dikirina mêr çar hem mêr şadeyê bidin di zinyê de ya deh hem mêr şadeyê bidin di diziyê de. Ne wisa be hed tesbît nabe mal tesbît dibe zîna tesbît dibe. Mêr tenê jî nabe nabe. Nebê? Şahid gere adil bin. Yani ew were ew şertê wî ji were diqe. Ve yuşteratu. Yani şahidê îro ji kes nabe. Ka şahidê îro hene. Belê zaman. Em derbas dibin. Ve yuşteratu zikru şahidi şurut es-sirqati el mucibeti lil qat'i. ببيان السارق والمسروق منه والمسروق منه والمسروق. شرطه ذكر شاهد دا شروط السرقة. شرط السرقة بيش هما بياتي دزيه چه دزیه کی دزیه لکو دزیه ما تشتا گرته بیشا منی او سرقتا الموجبة للقطعي گره شرط وان شرطي يعني بیشه بری در باز کرد ها چه وای بیشه وای تصویر ويشترط بابا بيجي ذكر الشاهد شروط السرقة تمام. الموجبة القطعي يا ذكر شبكة ای ظلمت بید بيان السارق يابت الأذى. بله بله صبرا. والمسروق منه إبجاء تدزيد يا جدة تدزيد. بس بس. ببيان السارق كيه أحمد محمد والمسروق منه مال كيه هاتت زيني والمسروق شاتت زيني وكون من حرز ياش بني محافظة. وكونه من حرز بتعيينه. فلان فلان مال فلان دكاني. أو صفة فلان آخر ياش فلان صندوق ياتت تمام. أو صفته يا صفته صفته ويشوا يعني مثلا صفته حرزة صفته حرزة. بالشفا تزيني بالروح تزيني نفسها. أنا صفتي حرزة. يعني تبا حرزوي مالك راتجي تزيني نابا حرزة. راستك كنا حرز بقى نسي ناجف. نا جيكرتني. وغير ذلك إيش غير فان أوصافها جنبا شروطها بيجا. مثلا وقت شيء كاتفاق الشاهدين بها. هر دو شاهد يكون مختلف بونا. یک دوی بالشف دزیه یک دوی بالرو دزیه نابه. يعني هر دو شيء اتفاق وان هبه بله. وايد بيجا. ولو اختلف الشاهدان. هر دو شاهد ما قلنا ونبو يك كقوله أي أحدهما قلنا يك جوان سرق بكرة والآخر وعشية. نبي الشبقة دزية يك دوی عبارة دزية فباطلة. في شاهدية وان باطلة. أي لا يترتب عليها قطع ولا غرم. نا دسي وتجكرين نا مالك بسيوا. وللمشهور له أن يحلف مع أحدهما فيغرمه. وللمشهود له. وللمشهود له. أبيك الشادي جرى دان أن يحلف كارسون بغا مع أحدهما بيك جوانارا فيغرمه أو مالك بسيبيا. يعني يعني مثلا یک بی سبک بی ایواره او صوم و بیجا مثلا ایواره. وکا یک جوان صوم بخواه او چاقی مدعي. او قبل ما كبسي ملك اما دش مدعي صوم بخواه مشهود له مدعي بله. وعلى السارق الرد ما سرقه. او چاقی انسان که دزت او مال دزیه بفتنه گریب فتنه. فإن تلف اگر رابیه بریه تلف خوریه ضمينه أي بضمن. قال صلى الله عليه وسلم على اليد ما أخذت حتى تؤديه. ويجب على اليد. على اليد ما أخذت حتى تؤديه. ملي أبيك أو دستك وتشتكي جرتيه حتى وي جيري ندى خوي وي واجب السري جري جري بليها. رواه أبو داود بخير. أو تالي ضامنة يعني سريوية. سورنكي بيوي تيجي كتير سورنكي كيف بد عيديوية دمك. إيه راستوس. مالي وتقطع يمينه أولا. وتقطع يمينه. يعني وتقطع يمينه أولا. مالي يعني أول دا أبي صوم بقى. أولي راسي تجيك. عفوا مش بيدك بس. وتقطع يمينه أولا. أول ده راسه تجيك مالي. فإن سرق ثانيا بعد قطعها فرجله اليسرى. بشتي جرى الديا تكرر زيكر أو يعني جرى الديا زيكر أو رابط شوكة أو إجا بي وي ولا شكل بي تشبه. وثالثا وثالثا جرى السيا يده اليسرى دستي وي شبه تجيكر. ورابعا رجله اليمنى أو تشوبة أو بي راس ولا شكل. وبعد ذلك بشتي يعذر يا يعذر أي ولا تعذير مالي. ويغمس محل قطعه بزيت. ويغمس محل قطعه بزيت أو دهن مغلى. واي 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 أبد لتنسد أفواه العروق وينقطع الدم. بشتي دسي بيجيكر أو خوين ولا أو قان قايب حتى بمرة جبونا قان قايبين نكا. ويغمس محل قطعه. Ew destê wî, piyê wî yê ku jêkirine serê wî ciyê jêkirî, ew ê awa noq bikin, bî zeytîn ew duhunîn muxelle. Ya bi rûnekî ya bi yaxekî wisa qijilandî, kelandî ku hemen xwînê bide sekinandin. Litensedde efwahel uruqî, ji bo serê damara bide qapatkirin. Litensedde efwahel uruqî. Erê, we yenqeti'e demu û ku xwîn were kesimî şikir. Qîle, Huwe tetîmmetun li heddî, ev ya bi xwe jî ji temambûna ceza ye, ne ku normal ev ya rehma ji bi sariq ra ye. Ev ya jî cezakî ye ku dê ku rabî, rabî vî destê wî yê jêkirî yê birîndar tu di di rûnê qijlandî, di rûnê ku di kele tê tê dî, ev ya bi xwe jî ji temambûna cezayê hema ne wisa ya. Li'enne fîhî mezîde îlamî, di viya de bi xwe jî zêde zêde êş û elem heye. Ama wel esah ennehu heqqun lilmeqtû'î, ev ya heqê meqtû'ê ye, çunkî destê wî tê jêkirin bira qan qaybî neke nemire. Li'enne l-ğerede el-mu'alecetu ve def'ul hîlakî anhu bi nezifid demî. Belê. Gaye jê yanî tedawîkirina destê wî ye ji bona ku ji hîlakê were def'ikirin ji bo qan qaybî neke. Femu'netuhu aleyhî, ama mesrefa vê zeytê û ku ew ê bîne bikelîne ew ku bike ev mesrefa wî aleyhî li ser sariqê ye. Welil îmamî îhmaluhu, îmam kare qe destê wî jê ke û li zeytê nexe. Û alel ewwelî, li ser cara ku em bêjin ew ê destê wî li zeytê rake, leyse lehu îhmaluhu, li ser qewlê ewwel îhmal tune gere bike. Qewlê ewwel binê ku kî xîle hewe mîn tetîmet li heddî ye. Erê. Wexta ku tetîma heddê be evî kete ber nikare bike. Nikare îhmal bike gere tamam bike. Eh, rast e. We mu'netu ke mu'netil celladî. Mu'neta wî jî weka mu'neta cellad e. Walla cellad jî berê me derbas kir me got mesrefa wî li ser sariq e, li ser li ser yanî ji malê ji malê evê ku zinyê kiribû me got ji malê wî tê derxistina. Tê bîra te? Walla hinek dê beytulmal e hinek dê serû ye. Eh belê. We tuqta'ul yedu min ku'in. Ew ê destê wî ji qevdika ciyê ku saet tê tê girêdanê ew ji qevda destê wî ey were jêkirin. Ku yanî wê ew kê wê eklema dest. Eh movka wî movka wî ew ê ji wê derê mefsela wî bi erebî dê mefsel. Werriclu ew ê ew min mefselî we tuqta'ul yedu werriclu min mefselil qedemî min es-saqî. Ew ê pê jî ji mefsela wî yanî ji ew ê ew ê movka movka piyê piyê meriv a wî ciyê eklema wî ew ê ji wê derê were jêkirin. We men sereqe miraran bila qet'în. Sê çar diziya li ser hev kiriye bê efendî dosya wî qebariq e û çend diziya kiriye û hê destê wî natiye jêkirin û wî qefaltin ew ê çawa bikin? Kefet yemînehu destê wî yê rastê tenê car Kefet yemînuhu destê wî yê rastê jêkin ji ber tewa va bas e. Çima li îttîhadî sebebî sebeb tev dizî ye yek e. We în neqeset arba'u esabî'e eger çar pêçikî wî kêm bin a qultu exzen min raf'î fi şerhî Îmam Newewî divê ev ya jî ji şerha Raf'î girtiye we keza lew zehebet el xemsu fil esah pênc pêçikî wî tevî çûbin wallahu alem dîsa destê wî yê rastê tenê jî tê jêkirin bes. Wesanî. Yanî ji kî qevdê jêkî tamam. E. Wesanî gotiye ku pêçik tune bin qewlê sanî gotiye ya'dîlu ila rijlî. Em ê ji wê bifetin herin pî wî jêkin. Çikî pêçikî wî tune. Me hema qewlê esah ev ê ewel e. We we tuqta'u yedu yedun zaidetu yedun za zaidetu zaidetu isbu'en. Ne wisa? Zaidetun esbu'en yedun zaidetun esbu'en. Fil esah. Ew ê dest were jêkirin pêçîka wî zêde be. Dîsa wê dest were jêkirin. Nayê got. Destêk pêçî wî zêde ne ew jî tê jêkirin. Esbu'en an çend pêçîk? A belê. Wesanî la gotiye ku pêçîk zêde be nayê jêkirin. Bel ya. Nizam te nas kir nadikir. Mele Şêrîn hebû. Belê. Wextekî kurê Mele Xidir bû. Mele Xidir hevalê Seydayê Mele Abdulahê Qoxî bû. Mucazê Seydayê Mele Huseynê Kuçuk bû. Îca Mele Şêrîn kurê wî bû. Mîzbeh hebû birayê Mele Şêrîn. Îca kurê Mele Şêrîn hebû. Mele Şêrîn jî ew camiya ber mezelê ew kê ye mezelê. Şeyh Halilê. A İmam bê camî ya te dî nedî nayê. Min Meraşînî min kurê wî diye vay kurê wî di ew kê de bû di maliyê de bû kurê wî navê wî nizam Şakir bû. Şakir bû navê. Eynus. Pêçî wî zêde bû pêçî wî destê de bû me tê jim sedî. Me nizanam. Me got çi wesanî la tuqta bel yu'dal ila rijlî em ê herin bifetilin destê wî yê pêçî wî jê zêde ne em jê nakin em ê herin pî wî jê welew sereqe eger mêrî dizî feseqetet yemînuhu bi afetin piştî vî ya diziyê kir destê wî yê rastê qeza kir bi qezayê destê wî jê bû ew cînayetîn ya bi cînayetekî destê wî hate jêkirin seqete el qet'u ev seqete el qet'u ev qet'îtiya hanê saqit dibe. Ev jêkirina destê rastê radibe. We men la yemîne lehu yekî destê wî yê rastê tune be tuqte'u rijluhu rijl piyê wî tê jêkirin. Ama ez olam gere gere yanî hec serê ranebe hec serê radibe. Şer'ê destê rastê teyîn kiriye. Îl diziye destê rastê tune çi bikî jî tu nikarî her tiştî bikî. Destê rastê jî hemen di pey diziyê de bi afetekî dinê wayê hatiye jêkirin. Endî ji serê radibe. Seqet el qet'u. Qet'ê ji serê radibe. Ne wisa? Tuqta'u rijl. Ew seqetet yesarehu ya destê wî yê çepê bi afetin bi afetekî saqit bû fela ew ji serê ranabe. Qet'ê serê ranabe. Yesqutu qet'u yemînihî destê wî yê rastê wê jê were jêkirin. Alel mezheb li ser mezheb. Weqîle yesqutu fî qewlî. Gotiye qewlekê de gotiye ê çepê jî ku bi afetê hatibe jêkirin ew dikeve ber qet'a diziyê. Yani indî ew plan e. Ez olan me xweş qedan me di 36 deqa de qedan. Esabekum Allahu xeyren kesîra.